Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, kan Bawipa kan Pathian in lungawinak, hnangam daihnak, lei thluasuah van thluasuah famkim lo pe hram seh tiah thlaza ka lo camsak. Tuisun ni tiang nunnak damnak in petu kan Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thiang thangṭhat tlang u si. RVA Falam Service. June thla ni 17 tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Matthai bung 6, cang 1 in cang 6, 16 in 18 tiang a si. A thupi bikin pathum in zir ih a hlu peknak, thlacamnak le rawl ulhnak a si. Tuisun ih siarmi sung ihsin kan thulu ih ka hrilmi cu Pathian mithmai zoh in hna ṭuan u si. Khrihfa kan sinak ah, nitin kan nunnak ah ṭhatnak a phunphun in kan tuah thei. Cumi ṭhatnak kan tuahmi phun tampi lakah tuisun ih siarmi sung ihsin ṭhatnak pathum Jesuh in in zirh. Cuih ṭhatnak pathum khal cu Pathian mithmai zoh ih tuah ding, ṭuan ding khi kan rak si. Minung kan sinak ah minung ih mithmai zoh ih hnaṭuan le ṭongkam neih hi a rak olte ṭheu. A hmasa bik ih kan van zoh dingmi ah a hlu peknak thu a si. Jesuh Khrih in ziang in ti tile, a thupte ih a tuahmi a hmutu nan Pa in ṭhatman a lo pe ding in ti. A hlu peknak ah hin phun tampi in kan pe thei. Theih ol bikmi cu sum le pai, paisa in a hlu kan pe ṭheu, bomnak kan pe aw ṭheu. Cun kan neihmi thilri khal in kan bawm aw ṭheu. Ei le in khal in kan pe aw ṭheu, kan hlawm aw ṭheu. Cu lawng si loin minung ih kan fimthiamnak tla kan hlawm aw thei, kan ṭuanthiamnak, kan hnaṭuanmi khal kan pe thei, mi hrangah a hlu kan pe thei. Kan caan neihsun kha mi hrangah kan va hmang, kan awkam in thazaang kan va pe, hnemnak kan va pe, cu khal cu mi hrang ih a hlu pe kan si. Cuvek thotho in kan thilri neihmi maw, sumsaw sumpai maw, kan ṭuan theimi thazaang kan va bommi maw, ziangtinkim khi mi hrangah a hlu pe rero kan si. Cumi hmuahhmuah cu a sunglawi zetmi le minung kan sinak ah siseh, Khrihfa kan sinak ah siseh, nitin ih kan nunnak ah kan ṭul zetmi a si. Ziang ruangah a hlu pek awk a ṭul, ziang ruangah bom awk rero a ṭul kan ti tikah, leitlun ah hin zohman a famkimmi kan um lo ih, kan theihmi, kan neihmi, kan thiammi khal le kan bang aw lo cio. Pakhat ih a thiam zetmi kha pakhat in thiam lem lo ding, pakhat ih a neih zet kha khattalei in a nei lem lo ding. Cumi tete kha ṭawm aw thiam, hlawm aw thiam, bawm aw ton thiam ding hi leitlun ih kan ra nunsannak a si. Cuti vek ih mi hrang ih kan tikcu caan maw, kan awkam maw, kan neihmi maw, kan thilri, sum le pai maw, fimthiamnak maw, thazaang maw, a hlu kan va pek tikah Jesuh Khrih in ralrinnak in pek. Bawipa Pathian in thei hmaisa seh, ti a si. Kan ṭhatnak te kha mi hmai ih tarlang rero a ṭul lo, cawngia rero a ṭul lo. A hlu kan pek tikah kan hmin cazin sung ih a tel tengteng si herh le mi hmai ih von than ta ih mi ih kutbengnak, mi ih lungawinak kha a hmasa bik ih zoh ding a si lo. Kan thil ti thei zat te kha Bawipa Pathian in himi hi i pe ih ka lung a awi ih ka kiangkap ih a ṭulmi hrangah a hlu ka pe siang, ka hlawm siang, tiin Bawipa Pathian mithmai zoh ih petu, hlutu kan si ding hi kan thluasuah a tum sinsin theinak a si. Curuangah a hlu kan pek tikah Bawipa Pathian in pe thei ding dinhmun ten i pe, i coter, ka ti thei zat te cu mi hrangah ka pe rero ding tiah Bawipa Pathian ih thluasuah kan comi te kha von zoh hmaisa in, von thei hmaisa in a hlu kan pek, kan bawm tikah ṭhatnak tampi a thupte ih ṭuanmi a a hmutu Pathian in vancung ram ah kan ro sunglawi kha a tamter ding a si. A pahnihnak khalah thla nan cam tikah a ti. A thupte ih a tuahmi a hmutu nan Pa in nan ṭhatman a lo pe ding in ti lala. Thlacamnak khal le Khrihfa pawl ih nitin kan nunnak ah kan ṭul ringring, kan cam ringring. Cutikah kan thlacamnak hi tulai hrekkhat tla cu zingpit ah mahte ih biakinn ih cam ti si loin mic thawn, sound box le speaker thawn napi ih au rero le kiangkap ih theih thluh ding ih cam rero. Voi hnih khat tla cu khuavang hlan ih mic le speaker le sound box thawi inn lak ih an au, an kiau, thla an cam tikah kiangkap hman hnahnawhnak a pe lam. Kannih in thla kan cam tikah Bawipa Pathian mithmai zoh in kan cam ding. Kanmai hrang khalah siseh, midang hrang khalah siseh, kan thlacamnak hi zapi hrangah thluasuah si ringring seh. Kan thlacamnak kha mi hmai ih langter rero ding le, "A, khi nu, khi pa cu thlacam a zuam zet," ti ih langter rero kha a ṭul lo. Pathian mithmai zoh in kan cam ding ih, kan khawm ṭheu ding ih, thlacam a zuamtu le a khawm ṭheutu le taima a suah theitu cu mi khal in in hmu ko ding, an hmu ko ding. A thupi sawntu cu minung ih mithmuh hmaisak hnakin Pathian in kan thlacamnak kha in hmu hmaisa seh. Pathian hnenah kan thlacamnak kha pe hmaisa sawn uhsi. Pathian mithmai zoh in cam uhsi. Kanmai hrang, kan innsungsang hrang lawng si loin kan rampi hrang, leilung tlun zapi hrang, mi zapi hrang ih thla kan vun cam tikah kanmah rori khal cu lakah kan tel ringring. Curuangah kan thluasuahnak tumpi vancung ram ih a ṭhanlian theinak dingin Pathian mithmai zoh in thla cam uhsi. A pathumnak cu rawl ulhnak in ti. Hi rawl ulhnak khalah ulhnak timi, supnak timi hi a phunphun in kan hmu thei, kan zoh thei. Rawl pakhat lawng a si lo, ei le in, inmi pawl khal a tel ding. Cuihsin kan tuah duhmi sup awk rero khal khi a tel thluh. Ulhnak kan ti tikah sup awk theinak si. Kan tisa in tuah duh, sihmanhsehla a ṭha maw ṭha lo ti kha ruat in, sual a si maw si lo ti kha cekfel ih sup awk rero dingmi hi tampi rak um. Curuangah kan sup awkmi hmuahhmuah, rawl va siseh, ei le in a dang khal va siseh, Bawipa mithmai zoh ih a suptu, a ultu kan si ding hi a pakhatnak a si. Cuih kan ulhnak, kan supnak cu midang khal in an hmuh ahcun hmu ko hai seh, in lawm ahcun in lawm ko hai seh. Sihmanhsehla cumi kha nambat pakhat a si lo ih Bawipa Pathian tu in in hmu hmaisa bik seh, in thei hmaisa bik seh. Curuangah a hlu kan peknak ah siseh, thla kan camnak ah siseh, rawl kan ulhnak ah siseh, ziangtinkim ṭhatnak kan tuah ah hin Bawipa Pathian mithmai zoh in ṭhatnak kan tuah ding ih kan kiangkap pawl ih minung par khalah Bawipa ih mithmai cuang in kan hmu ding. Bawipa ih hmuihmel a kengtu an si ti zoh thiam in, hmu thiam in thla kan camsak, a hlu kan pek, ṭhatnak kan tuah tikah vancung ram ih kan sunlawinak cu a tum sin ding, a karh sin ding a si. Bawipa Pathian mithmai zoh in nitin nung tlang uhsi. Amen.